Halo Mam Ended, hari ini kita akan praktek pijat untuk baby kalau misalkan lagi batuk pilek. Perkenalkan, aku Trian dari Mam Enjo cabang Dharma Wangsa. Oke, Mam Enjo sendiri ini sudah berdiri selama 17 tahun dan sudah memiliki 35 cabang di seluruh Indonesia. Kami sendiri di sini sudah dilatih oleh trainer bersertifikat internasional selama 6 bulan. Oke, aku mau kasih trik nih, gimana kalau misalkan si Dede lagi batuk pilek ya. Nah, jadi di sini aku sudah siapin alat-alatnya. Yang pertama ini untuk kompresannya seperti ini. Kalau misalkan Mommy nanti di rumah nggak ada nih kompresan yang kayak gini, boleh pakai waslap atau handuk kecil si baby ya. Oke, yang kedua ini sudah tentunya harus ada oil massage-nya ya. Jadi kami di sini pakai oil massage dari grapeseed seperti itu. Yang pertama nanti kita isi air hangat di sini, di dalam sini kita masukin air hangat. Kemudian kalau misalkan sudah, nanti kita kompreskan. Yang pertama boleh misalkan mau di bagian belakangnya dulu nih, boleh sambil dikompres. Kemudian nanti si dedeknya sambil dimasas di bagian punggungnya seperti ini, di punggungnya aja. Jadi gitu. selagi ini ya dikompres ya berarti ya. Sambil nunggu dikompres, ininya sambil kayak diusap seperti ini. Kemudian setelah itu ada gerakan yang paling khususnya nih kalau buat batuk pilek beda dari massage yang lain adalah gerakan tepuk-tepuk. Tepuk-tepuk. Nah, seperti ini. Tangannya kita mengarah ke atas ya, seperti ini. Nah, ini fungsinya supaya si Dede kalau misalkan lagi batuk pilek kan anak-anak mungkin nggak bisa mengeluarkan dahak sendiri ya. Nah, kita pancing dengan tepuk-tepuk seperti ini dan juga dengan kompres yang tadi. Nanti kalau misalkan si Dede nggak bisa mengeluarkan dari mulutnya nih atau dari hidungnya, nanti dari pupnya sendiri dahak itu bakal keluar kayak gitu. Pijat di bagian dekat hidungnya seperti ini, cukup ditarik-tarik aja, dielus-elus seperti ini supaya si dahak sama ini tuh bisa kebantu turun gitu ya. Di bagian hidung atas ya berarti? Iya betul, di bagian hidung atasnya seperti itu. Yang belum pernah datang ke Mam Enjo, jangan lupa datang ya. Kita lagi punya promo free eye strain massage dan expire date-nya ini tanggal 28 Februari 2023. Bye bye.